Cystadleuaeth I ti, Rhys. Pwy sy'n gallu creu'r pwmpen mwyaf brawychus? Mae'r enillydd yn cael treat. Fi'n dwlu ar gystadleuaeth al. Ie. Beth chi'n neud? O, ni'n cael cystadleuaeth cerfio pwmpen. Ti eisiau ymuno? Mae pwmpen sbar I ti fyna. Ia, please. O, callell, oce. Wedi ti fod yn ofalus. Barod. Be ti'n feddwl? Ti ddim hyd yn oed wedi dechrau ti? Gwisgwch hein. O. O. Wow! Nath y ffrwydriad na roi sioc I Peri hyd yn oed, ac oedd hi'n gwybod beth mynd I ddigwydd. Oce, oedd hwnna'n cool. Be ddigwyddodd hwnna? Wel, calsiwm carbid di hon. Cerig bach o calsiwm a charbon. Diolch yn fflamadwy ar ben ei hun, ond os da chi'n ychwanegu dŵr, mae'n troi fewn I nwy acetylin. A mae hwnna yn fflamadwy ofnadwy. Ddeud y gwir, calsiwm carbid a dŵr oedden nhw'n defnyddio mewn lampau glowyr blynyddoedd yn ôl. Be, o'n nhw'n mynd o hwnna o dan ddeiar? Ia, coelyn y beidio, mae saffach na canwyll. Reit, wel, fi'n credu taw ti sydd I ennill, Peri. Ie, ac bod ti wedi chwarae tric arno ni, gei di drit. A sôn am Calan Gaea, mae rhywbeth really brywachus tra fanna. O ie, rhywbeth at yr arbrawf wedyn hwnna. Oedd hwnna'n link really slick. Diolch, ha?